avanzadas que ¡Au! No te creas, no me duele. Crazy sounds here. Let me take off all the air so that I can sing. Okay, with this plugin, you could make sounds that nobody else is making. Ooh, feels more. Oh my god, eso sonó como un puerco. That sounded like a pig. I don't know why, but okay. Oh my god. Ah, sí se oye chido, es que sí están largos y están fuertes. Yo te entiendo, yo los entiendo que están un poco traumados con mis eructos, pero pues sí, amigos, un videito de eructos cada año no hace daño.